Тупсаран оҥоһуллар эбийиэктэри талыы онлайн куоластааһыныгар волонтердар көмөлөһүөхтэрэ. Сэттэ куораты сэргэ 10 муниципальнай тэриллии онлайн куоластааһыҥҥа киирдэ. Таатта Ытык Күөлүн олохтоохторо Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Охлопков аатынан паарка иһин куоластыыллар. Бу сынньалаҥ паарката бэйэтэ туспа баай историялаах сир. Манна Улуу Кыайыы бастакы сылын ыһыаҕа ыһыллыбыта. Россия бастакы президенэ Борис Ельцин ыалдьыттаан ааспыта. Кэнники сылларга паарканы сөргүтүүгэ үгүс үлэ барар. Быйыл олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ национальнай бырайыак иитинэн паарканы тупсарыы былааннанар. Муус устар 15 күнүттэн ыам ыйын 30 күнүгэр дылы благоустройство парка формирование городской комфортной среды диэн подпрограмманан благоустройство парка туох буолар сөп онлайн голосование ол онно буоллаҕына уопсайа 17 муниципальный округ кыттар Ол иһигэр биһиги буотик көлбүт пааркабыт дизайна, дизайн проега баар буолар сөп. Бу 14-төрүттэн үөһэ 4994 киһи бар. Аны буоллаҕына, холобура 100% ыллахпытына биһиги ол подпрограммаҕа киирсэр кыахтаахпыт. Тэрээһин ыам ыйын 30 күнүгэр диэри За город среда ру платформаҕа уонна Госуслуги порталга 14 сааһын туолбут уонна онтон үөһэ саастаах дьон куоластыыллар. Интернет ситимҥэ киирэр кыаҕа суох олохтоохторго волонтердар сүбэ-ама биэрэллэр уонна сөбүлээбит бырайыактарын талалларыгар көмөлөһөллөр. Хоту диэки олоробун, хоту түөлбэҕэ киирсэбин, онно кинилэри кытта элбэх оҕо буоламмыт буоллаҕына, дьиэлэри кэрийтэлээммит буоллаҕына дьоннору куостатабыт. Хайдах буоларын, тоҕо маннык куостата сылдьарбытын, улуустарынан күрэхтэһии буола турар диэн барытын объясняйдаан өйдөтөбүт. Мин бу хамсааҥыттан буола туран олуһун диэн үөрэбин. Онно паркабыт хайдарын туһугар олуһун диэн кыһаллабын. Күнтэн күн ханнык сылдьаннарым дьоннорун ыҥыраммын куолсатабын. Бырайыак ааптардара паарка күөх тыатын туһанан бэрт сэргэх тутуулары былааннаабыттар. Ыраас сырдык санааны, олоххо тапталы саҕар үрүҥ туллугу өрө тутан, сыла эргиччи дьон-сэргэ сынньанарыгар бары табыгастаах условияны тэрийэр соруктаахтар. Онон куоластааһыҥҥа көхтөөхтүк кыттыы нэһилиэкпит хас биирдии олохтооҕуттан тутулуктаах. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.